Om Swastiastu, semeton semua. Berjumpa lagi dengan channel Bali Menyapa dan semoga semua dalam keadaan sehat. Malam ini bertempat di Gedung Mario, saya akan mengajak teman-teman semua menyaksikan pementasan drama gong persembahan dari PSB, Persatuan Seniman Bali Kabupaten Tabanan. Oke teman-teman, selamat menyaksikan. Suksma tunas Ida Sang Sesuunan Raga Ida Sri Mangadenata, namun tanpa yoga mangsemati. Ané kaping telu Sriwana. Sriwana. Anak sing toko sarung ini kenalan. Ada woh-wohan. Woh-wohan. Ada buah. Ada don-donan. Ini kan betul. Ini berarti si Ratu patut kaya apa? Ini, apa jangan unsur ikan api, kita ikan Ratu. Titiang Aji Agung aksi sembah baktin titiang sareng inggih kurenan titiang ané marubakat titiang di salon. Dados kénten punika. Pegawai salon kita. Nanging Aget luung program Bupati Tabanan, ugan bena nganten langsung maan program Semara Ratih. Penyerahan sertifikat langsung. Hah? Penyerahan sertifikat langsung. Oh, sertifikat? Akte. Akte. Sertifikat apa sih? Kondisi tak apa ke siapa? Wah. Boleh, boleh nanam pohon. Boleh langsung nanam pohon. Nyelak pohon. Nyelak pohon. Nyelak tapi boleh. Begini ya. Syukur ya, Aji. Suwe Aji ten nulis kumis kadi sukoko. Beli, sampunang kénten ngiringang lingsir ten dados. Langkah beli. Dulu, Pak, jangan begitu, sampunang kénten tadi. Nih, cening ngakon nu, calon cening. Ya, macanda. Oke. Nunas sugra titiang Ratu Aji Agung, sinampura, kawéntenan titiang wawan, Aji Niji. Nah, kula kéto, nah, sedinané mangkin, Palungguh Aji tedun, pamekas ring puri titiang sané anyar, menawi wénten tel pawacana ring sikian titiang, kasarengin antuk sami titiang, durus-durus Aji Agung nika. Cening, cening bagus, Déwa. Itu masih cening mantun lagi. Alon, para sisya, para panjak-panjak lah. Apa kranané? Déwa, kalian puri di genah ini. Mula sangkan duit. Kawéntenan sumur medal habis. Asep ané ngabun. Anus ané ngabun mijil uli di séwéré. Di séwér mijil. Ngabun anus langité. Sangkala jani pesén ngelah jagat cening dini sing aturan jagat tabunan. Jagat tabunan. Wastané jagat tabunan. Nggih, ulian anus ané pesu uli di séwér ngabun dadi jagat tabanan. Suwén-suwén dadi. Kaseng jagat tabanan, puncak jagat tabanan. Nika mawinan jagat titiang wasta jagat tabanan kadi asapunika. Nah, kemarin jagat jani puri Déwa Déwa Presida ngelah. Sayuwakti puri ini makin Puri Déwa madan Puri Singasana. Nah. Nah, raris titiang yén sakadi niki raris kawéntenan, pantes ké titiang dados nata iriki ring Singasana, yén kadi asapuniki mungguing prabawan titiang. Sénané dumun, icén. Busanané, busana keprabon. Ah, nada-nada, busana keprabon, sampai ke. Satondén ini pangada. Wibawa, prabawa. Ané ada dengan bersih, ané sandang pundut ceningin, wénten jagat apa? Napi punika? Né ada pusaka duwé, datangin. Saya jaga dong, jaga dong. Déwa Ratu. Mun kéto.